Gant kumun Blên war vord kanol Naoned-Brest hep e sinet kartailhad ar brezhoneg nevezo. Brezhoneg a lenner neun war banelloù ar straejoù e kreiz-kêr a-bezh. Kenderc'hel 'ra kumun Blên gant ar youl boulc'het e 2019. D'ar poent-se oa bet krouet hentenn divyezhek ar skol. 50 bugel zo bremañ enni. Eo vont da welet ur lapin bihan. Ur lapin bihan get... Bop Sun e teu unan da luskañ un abadenn e brezhoneg gant bugaligoù magouri Gaston Tanou. Lakaet 'meus ru, dwer, glas, melen, orañjez, gell, mouk, roz ha gwenn. Evit ambroug yezhoù all implijet ar vagouri, hep eo dibabet gant an ti-kêr n'omp harpañ war gelc'h keltiek Rouen. Lamm, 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 ma lapin bihan. Ha lamm, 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 ma lapin bihan. Ar brezhoneg vez klevet, kanet, lennet ha dañset. Eustra. Lakait glad Alre da vevañ arre. Ul lugan c'hellfe bezañ, met bezañ eo kentoc'h titl an droiad kinniget gant ti-kêr an Alre ha kevredigezh Ti-Douar Alre. Dre an arload baludik zo tu kavout ar bourmenadenn-se ha heuliañ an titouroù e brezhoneg penn-da-benn gant ur poellgomzer. Skignet vo un eil troiad war an tiez o bannoù koad.